21 din hai romwi landslide bai ha tolao phobjagwi sinjagwi langma choi tongnai hai khe ba mang kwthwi manya wngwi tongnai. A mang kwthwino khurchana hwnwi Korbuk Press Club chaitokma yagulo tini Korbuk Press Club bai malai phaikha borom gwnang comedian actor Lila Debbarma. Tei bo phai malai phaikha Khumulwng Press Club ni adong rok bo. Tini phai malaijak Korbuk Press Club bai tei thangwi guri no nailaikha ba berai no nailaikha. Bo bahai khe patimung patikha, bwswk jora patikha, aborokno tini thangwi berai naikha borom gwnang Lila Debbarma. O gunda no jale a thungya twi, mane gunda no obo khainani thangthani. Hwnkhe hawa bo kakhika, bini khorang tai khnamliya. Bini. Bini bo logi tongna phuru. Bini naikhlai tongo nongni. Nokni naikhlai tongo skana. Nokni naikhlai tongo dak, aboni pore khe bo khe hawa mani oko twi thangmani. Jar kisa rwchapnani bagwi hira tan bak phaikha ta. Omo pore waisa borong rakhai thangkha. O jaga go. Aka borok thangkha bono to khoj khobor manliya. Bono to mansuk lainai. Nong ten keeping si pigila. Gari tongma jaga. Oh, yes. Oro tasa se muni kodolo sai khna. Jomos tang kha. Phai tongo. Belai kosto din kha. Ang chini borok wathang khe tang. Tamoni bagwi nwng oro Takhuk Biramani Tripura thwimani hathaio phaina nangkha, kisa sai khna rwgradi. Ang belai khe news o nugwi kha kamkha. Omo khe phobjagwi thwimani bagwi tongmaliya, thangwi ma naiginai hinwi tini ang phai sokphaikha aro. Boptwi khe nukphaikha kisa sai khna rwgradi. Omo to tini je nukphaimani, omsukha ha kotorma khe kuwakjak. Omo tabuk gari phaiyasa khurmani kunu sombab kwrwi. Omo jodi tabuk khurna thangkhe tei 3-4 din hai rok nangani ani sombabona. Aswk manthothoma tongo, aswk ha kotorma khe kuwakjak phobjak, o bisingo pugo tabuk. Oko aro to JCB to khlai tongo, haiphano borok rokno, lukurokno bo chwng ha khurui tongmani nugo. Hapangni simi bo JCB habrwi tongwi tongo, abono rwgwi tamo sana muchung? Hapang rokno bo JCB to 3 din kakha tini bai, ta ponjo jaga sokpaiya, motamoti sokpaijakno, khwna chain gari phainai, chain gari bai khwna khurna hinwi khwnao. Chini hapang rokno bo hambai ma rwo, em hai khe borok taisa doti chubakha hwnkhe to chini takhuk okra Birmoni Tripura no chwng tai doti mankhum bini mang kwthwino. Tobo chaitok bongni bisingtwi borok chaitogwi tongo, khwna rogo khurjakgano je phai khwna manta. Hwnkhe oro Koiphang amchaini lukurok bai Korbuk Press Club oro je khurui tongnairokno tamo hwnwi kokmung kaisa kwchangna muchung? Je Korbuk Press Club rokno belai belai khe hambai ma rwo, tamo hwnle tini chini takhuk Birimoni Tripura okra bini je mang kwthwino khurnani chuba thini chini Korbuk Press Club ni bongni yakchu tongo, borok rwgwi tubui phaise tini bini mang kwthwino 20 din ni pore tabuk khurjakna nai tongo. Abagwi chini Korbuk Press Club rokno belai belai khe hambai ma rwo chini tai all media rokno, bongno tini o chini takhuk okrani mang kwthwino khurjakna phai tongo. Omo hakkhe chubadi chini Koiphang amchaini lukurokno bo norok chuba phaidi, phainai phaidi, norok belai belai hambai je oro to motamoti ang ni nukha, ha rok khulai tongma nukha, bono belai khe hambai yapharna muchungo. Hambai. Chwng aswk deno nukha je spot o phobjak arono ha tanmani, phiyaba tini achomsa bolongo ha tanlaimani, tamni bagwi khe sai khna. Oh, belai hambai media person no. Tini dog squad rok phaiso phaikha. Ar specially hambai jaknai SI saheb tei police department rokno, tei state government no, tei specially hambai jaknai Korok Press Club, tei o kami amchaini Kairam, TRPC, nini Santi Kali, tei nini mane je Koiphang area ni je 12ta para tongmani jotono hambai. Hinkhe borokni bono hambai, tamo hinkhe borokni o lama mo khe chini dog squad je a jaga je mangkwthwi phobmani jaga, phobmani jaga o bono nainani rutuknani bagwi, o dog squad no tlangna bagwi, hinkhe dog squad ni yathek kaisa rugi tongo kisa, aboni bagwi bo doctor ni phaidoro sipu, hinkhe ang salaikha bo bai. Je SI bai salaikha, hwnkhe joto bai salaikha, hwnkhe kosto mosto khe borok tabuk lama swnam tong luku borok bo tano, je khe phano bini mangkwthwi khainani karinani bagwi no tini dog squad bagwi no tini o luku rok baino je jaga lama kwrwi phano lama khairi tongo, yam ta hai ta. Dog no bamwi twlangnani. Bamwi twlangnai plus bo je jaga twi tong a jaga bamwi twlangnai, a jaga twi kwrwi, aro hwnkhe himri twlangnai yam ta hai ta. Hwnkhe no nukna sar song bo phalai tongo tabuk, specially ar chini SI sir tongo yango. Hwnkhe tei dog squad ni tini official. Bo khe specially tamna sara Tripura ni number one o tongo. Tini bono no twi phaijak sir. Amthai ta. Sir no bo belai khe hambai janogo, tei SI sir no hambai janogo ta. Hambai.